Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Республикабыҙҙа халыҡ сәнғәтен һөйөүселәргә ҡурай, оҙон көй буйынса мәртәбәле бәйгеләрҙә еңеүселәр Фәттәх, Фәнүр, Нәргизә Аралбаевтарҙың исеме таныш. Халыҡта алма ағасынан алыҫ төшмәй тигән һүҙ бар. Алмаһы ниндәй икән билдәле, ағасын күрегәйне тигән теләк тәбиғи. Тапсырыуыбыҙҙа Баймаҡ районының Буранбай ауылында йәшәүсе хеҙмәт ветераны Фәррәх Насип улы Аралбаев һәм уның ғаиләһе ҡатнаша. Фәррәх ағай, иң беренсе әйҙә танышыуҙан башлайыҡ. Еңгәйҙән һүҙҙе башлағыҙ, кем ҡыҙын алдығыҙ, заты ниндәй, элек бит затын ҡарағандар, димләп өйләндергәндәр, шулай бит? Шулай инде. Ул Таңһылыу еңгәй 57-нче йыл октябрь айында башлап йөрөй башлан артынан анда Таулыҡайҙа стройкала эшләйем. Беҙҙең нейҙә аш пешереүсе хатын быларҙың күрешәйе була торғайны. Шунда барып юҡ йомошто бар итеп, то гәзит неткән булып йөрөлә торғайны инде. Шунда танышып кителделәр. Уға хатта тәртип ыстырыуы клуб фәләнгә бүле ебәреү юҡ бит инде. Особенно ҡыҙларҙы. ағалары уҫал, ҡарап ҡына торалар. Күмәк семья, анда эшмәкәр ҡайным мәрхүм комбайнер, ҡайнағалар, механизаторлар тоже, ҡайнам герой әсә, эшмәкәр ғаиләлә үҫкәс, оҡшап китте, анан еңгәй бар ине анда, шул еңгәйҙе яусыға ебәрелде. Әүәле шул яусы тәртибе булды бит инде. Барып эләктерелде инде. Артабан мына улдарығыҙ менән таныштырығыҙ. Фәрит урман техникумын битеп, мастер булып эшләп йөрөй. Урманда. Урманда. Урман батыр инде. Фәттәх билдәле инде ул. Малай сағынан мин эргәлә ултырып һөнәргә өйрәнде. Ҡурай буйынса ата мәрхүмгә апарып, уны белән бергә йөрөгәс, үҙем апарып, осраштырып, ул ҡабул итте инде ихлас. Мына шундай матур, һылыу егеттәр беҙгә бек кәрәк, шәп булды тип. Бөгөн көндә Буранбай урта мәктәбенең уҡытыусыһы. Шулай бит? Артабан Фәйез ул маршрутта хеҙмәт итеп ҡайтты. Хеҙмәттән ҡайтҡас, ауыл тормошонда татыны фирмала кашигар булып та эшләп алды. Что уға бөтә эштең түрө эләкһен өсөн инде. Анан уҡып сығып Уфала, хәҙер нейҙә Баймаҡта милицияла эшләп йөрөй. Фәррәх ағай, барынғай әйтеп үтергәрәк, ул бит әле Башҡортостандың мәргәндәр командаһына ине, йыйылма командаһына. Пистолеттан атыу буйынса спорт мастерына кандидат бит әле бит. Фәннүр ул армияла хеҙмәт итеп ҡайтҡандан һуң ауылда шофер булмаҡ булып, машина килеп маташып ҡараны, машина белән йөрөп килделәр. Күп кешеләр әйтте инде, егеү лат белән бер машина бөтә нәмәһе килеп тора, әйҙә эшләһен тине инде. Оны эшләтер өсөн баяғы ҡыш көннәре машинаһын сығып, йылытырға кәрәк, ярҙам итер кәрәк. Юҡ, был кәсеп бик бармаҫ. Әйҙә уҡыуға барыр кәрәк тиге. Анан көрәшә, спорт яғына ынтыла торғайны. Онда бер нәмәне лә йәлләмәй, теге ней бар ине, комбинзон эсенә ҡумтылтырып, оны белән көрәшергә, айпашырға артҡа сығарып бәрәң. Шул ҡомды таштап, көрәшеп өйрәнеп, көрәшсе булып киттеләр. Шул көрәш буйынса барып, Күмертауға уҡыуға кіреп, оҙағынан эстәреллә бөтөрөп ҡуйҙы. Хәҙер мәктәптә
укытып йөри. Физкультуранан укытам. Милли көрәш буенча спорт мастеры бит. Спорт мастерына кандидат. Килендер күбе кырдан иң өлкәне беренче кылдан Кәриме шугай итә Зарифа килен, ул Мирәф авылыннан, шунан Лариса килен, ул Шиләбе облысы Коншагыр районыннан, Ибраһим авылыннан, Гөлназ килен Күгәрсин районының Ялса авылыннан, ейәндәрдән. Таныймы бит инде? Таныйм инде. Исемдәрен әйтә аласызмы? Әйтә алам, Аллага шөкер. Әнә минең иргәннән башлайык. Буны Зәкир Кемнең улы? Фәттахович, буны Хавир Фәттахович, буны Тимирхан Фәйезович, буны Салават Фәритович, буны Буранбай Фәритович, Ләйсән Фәйез кызы, Нәргизә Фәннур кызы, Нурания Фәннур кызы. Фәннур кызы, Нәркәс Фәрит кызы. Кеше булыр өчен 3 шарт кирәк дигән. Нимә дигән әле? Эшләргә кирәк, тәртип кирәк, шуга канигать була белергә кирәк. Һәм тагы Һаулык кирәк инде. Был һез ашкан канун, закон дип әйтергә мөмкин. Үдегезнең тормышыгызда бәләкәйдән һаулык, эшләргә һәм тәртип. Әйе. Бана ошо һезгә кайдан һеңде? Һез бит һезгә өйрәтеп утырырга әргәлә атай юк. Шулай бит. Шулай. Менә ничек менә шулга килдегез? Менә ошо фәлсәфәгә. Ул мин вакытта хугышка хәтле яшәмәгән урын калман инде. Таулыкайдан алып Тубин барып сыгып кителде. Тубиндә бер инәй бар иде, шунда адрак яшәлде. Анан был авылда апай бар иде, шу апайдын бер генә кызлары бар иде, бүтән балалары юк иде. Кунакка дип мине алып кайттылар. Шунан инәйдән һорап, бездә яшәһен дә уйһын инде. Шунан 47-нче ел нәйгә диддумга бирәйек дигәннәр. Шу диддумга барайым дип Баймак баргайым, китап беләнем ди юкмы. Ранага индерделәр дә, анда Шанышев әби һәм бабай эшләйне. Улай турар урының бугаз. Елына 2 мәртәбә киемен бирәбез. Айына вакытта 50 макса биреп торабыз. Укуыңды контрольдә тотабыз. Шунда яшә, шунда укыт инде. Анан беренче кылда укып 7-не битеп, Баймакка барып 8-де узлап куелды инде. Укуды биткәс, колхозга кайтмай, вакытта колхозда турда дин, аксы эшләү ягын карап, беренче кылда диддумга барып, разнорабочий булып эш күрен ашылды. Шунда теге балаларга труд дәресе алып барган укытучы Зәйнулла Азаматов Ингел дигән осталар бар иде. Шуларның арасында йөреп, осталык өйрәнеп. Улар нимә белә шуны өйрәнеп алдыгыз? Әйе. Анан анда адрак 1 елны эшләгәндән һуң Маслапырымда 7-не эшләйне, шуның кулына барып эләгеп, анда май хавытына яш җигешләргә, мискәшләргә Ушалыннан килеп Мөслимов Шакир дигән уста өйрәтте, Ушалы районыннан килеп. Ул уста иде, беренче кылда тирмән эшләп та маташты ул вакытта. Шунда армиягә каралырга туры килде. Армиягә барган белән бер яр буенда мискә төпләп торганда Бондар итеп яздырайым дип документка Бондар исеме яздырып бердем. Армиягә барырга туры килде. Бабай, әбей, карт семейный положение дип мине армиянан калдырдылар инде.
атайдан 5 яшта, әсәйдән 4 яшта калганыгыз. Әйе. Үзегез атай, әсәйдән күрмәгән ялалыкты балаларга, килендәргә, кызларга, яәндәргә мул өләшеп яшәйсегез бит инде, әйеме? Шулай инде. 5 улдың һәр беренә өй халып бирәгез. Алтау халынды инде. Кызгалай. Кызгала халдык. Һәр береһенә, бөтәһенә лә өй эшләп, ишу апарып, индереп, туйлап, шулай итеп куелды инде. Алтауында. Таңгылынгай, урындык тәрбия дип әйттегез. Шул урындык турында һөйләгез әле. Шуны үзегез Тавлыкайда ничек кабул иткәнегездә һәм шуны үзегезнең гаиләгездә ничек дәвам иттегез? Без тәүдә үзебез 10 бала үстек Тавлыкайда. Умырзаков Хәбир, мин дүртен иң өлкән кызым, 4 кыз, 6 малай үстек. Бездә атай мәрхүм 2 генә урындык булды. Өлкәннәрен тәүдә урындыкта әсәем төп көйдә тәрбияләй торган. Таңга сәйсиреп ашу шунда тамагын ашадым. Мин бер яктагы урындыкта вак балаларны карай торгайным. Кыскырып, хугып, әрләп өйрәтмәне безгә атайымнар. Ипләп кенә әйтерне, ипләп кенә шайтып караны һине, всё, бүтән дә эшләйм. Шундай тәртипле, акыллы булдылар. Атайым менән әсәйемә зур рәхмәт. Үзегез хуҗабикә булып яшәй башлагас, урындык тәрбияһен монда ла дәвам итәһегез бит. Үзебезгә дә урындык халдык, дурый. Урындык тултырдылар бөтенеһе. Атаһын эргәһенә малайлар талашып тора торгайны. Интәдә Фәттах барып ултырды ниһенә. Фәттах, бuna өлгөрүп ала алган тип тургайны. 2 як тубыкка талаша малайлар. Кемне кулын юып алда келип ултыра, көнләшәләр. Икенче ултыра баягы уже кунга калды бит, инде өлгөрүп калыр керек. Шулай итеп алмаша ултырып талаша торгайнылар. Үзем ултырам дип. Урындыктын файдаһы бик зур. Бер күздән күреп ашатып эсерәһең, кәңәш итәһең. Алардан эсерен беләһең, үзеңдән хәлеңде һөйләйең. Бүтән тәртип шунда, бергә ашап исеп ултыруда, кәңәшләшеп. Бүтән гаилә. Бүтән гаилә бер ултыра. Кеме ашай, кеме ашамай карап ултыраһың, миндәй һүз сыга. Кайнанан яхшы һүз, кайнан яман сыкман дип байкап ултыраң бит инде. Бер күздән карап тыңланылар. Тордың да киттең дигән юк. Юк. Ултырганың бергә? Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип килеп ултыралар. Ашап биткәч, Аллаһу акбар, әсәй рәхмәт дип киттеләр. Инде үзем өйдә сакта, һаман уларда йомшаным. Кызлар булмагач, малайларымды эшкә куштым, бөтенләй эшләнеләр. Хайрында һаудылар, мунсаһында якты, керендә юдылар, идәнендә юдылар. Фәннур әрмиянән кайткач, әсәй һабынлап торып, идәнеңдә юам дигәне, ананы йетшәлмәй әле, онытты кайткач. Юар? Без эшләнеләр. Әйтелгән һүз булгач юар. Һәйбәт булды малайларым, тыңланы бөтәләр. Кызлар да тыңлагандыр. Тыңланы, кызым бер төк кенә. Кызымды хәтле йомшаманым, малайларымды йомшаным. Бер төк багас кызды йәлләнеп. Малайларыма рәхмәт, эшләнеләр алар, без бүтән эшләнеләр. Таңгылынгай, менә әле ошо әңгәмәгә ултырырга булгач, һез үзегез теккән, үзегез әзерләгән, үзегез һәр вакыт киеп йөргән милли киемне киеп алдыгыз. Шулай милли киемдә ултыру һезгә нимә, үзегезгә ышаныч бирәме, үзегезне иркенрәк тояһыгызмы? Махсус киеп алдыгыз бит. Мин бәләкәстән үзем дәртләнә торгайным. Миңа укуга мөмкинчелек булмады, әсәйем авырып укудан алып кайттылар. Укый алманым. Мин укыган вакытта ел башкортса яңгыз бии торгайным, татарча бии торгайнылар. Дәрт иттем кияргә. Алып кияргә мөмкинчелек булмады. Хәзер үзем тектереп алдым. Охшатам үзем. Бала сактан дәрт иттем. Хәтерләйм, колхозның йыелышы булһа, халыктың йыелганын көткәнсеме, яки тынысландырыр өченме, йыелыш алдыннан һез, шуннан Гомәр Үтәбаев, Әхмәт Гали агай, Файзуллин сөйләшеп, кайһы бердә Азамат агай, Хәмитов әйбит. Бергәләшеп сыгып, Курайда Уралда уйный торгайнагыз. Кемде үзегезнең остазыгыз дип санайсыз? Бында безнең каршыла Буранбаев, Абдрахман дигән Улатай торды. Шуннан Курай уйнарга
ең тәуде һыҙғыртырға өйрәнеп алынды. Шунан көйләр өйрәнеп, шулайтып ипләп ҡурайсы булып кителде инде. Һеҙ һөйләгәнегеҙ, утын ҡырҡа барғандамы? Эйе, әүәле бит колхоз субботник ойоштора торғайны. Шунда урманға ағас ҡырҡа барғанда, тегеләр ут яғып бәреп, шунда йыйылышып ултыраң, бабай ҡурай уйнай, шунда күҙ торғайны килеп. Теге бабайды оҙағыраҡ уйнатыр өсөн әүрәтеп, шунда беҙҙә ултырабыҙ инде. Осталары туҙ һыҙырып килеп, туҙҙан тырыз эшләп ултыра торғайнылар шунда. Нахаду тырыз да килеп сыға, ҡурай да бар, ут та бар. Ҡасан сәхнәгә сыға башланығыҙ? Был 54-нче йыл нейҙә Баймаҡта Спиртловскийҙа үтәсәк нейгә фестивалға саҡырып уйната башланылар инде. Бу ваҡытта парткомнар килеп ойоштороп әйтеп ебәрә, шунда бараһың, өйрәнәһең. У ваҡытта гел өлкән ҡурайсылар, фронтовик Ғайфулла Сарбаев була торғайны, Мәхмүт Галим була торғайны, улар Кәрим Дияров, Юкәнән Ямбеков, Ҡотлоғужағар, өлкән ҡурайсылардан өйрәндек аръяғынан Насыров Сәмиғулла тигән бабай как дирижер һымаҡ алға сығып, бер-берегеҙҙе тыңлап уйнағыҙ тип, аты ҡайберәүләр үҙен юғары күрәтер өсөн Алға сығып китә. Көслө өрө бәрә, ҡайныһы эйәрә алмай тора, шуға бер-берегеҙгә эйәреп, тигеҙ уйнау яғын ҡарағыҙ тип өйрәтә торғайны. Һуңғы тапҡыр ҡурайсылар ансамбле менән ҡасан сәхнәгә сыҡтығыҙ? Һуңғы тапҡыр Башҡортостандың 50 йыллығына Уфала әҙерләнеп, иң тәүҙә Баймаҡта әҙерләндек. Хәлфетдинов килеп әҙерләне. Шул уҡ концертты шымартып, Ленинградҡа Башҡортостандың Мәҙәниәт көндәре. Басырҙың мәҙәниәт көндәренә. Мәҙәниәт көнөнә Ленинградҡа киттек. Анда кеше күп ҡатнашты тоже. 1000 Ҡурайсы бармаҡһыҙ ҡурайҙа уйнай алмай. Бармаҡтар ҡазаланып, мына шунан бирле һеҙ ҡурайҙа уйнамайһығыҙ, шулаймы? Хәҙер ҡурай уйнап булмай. Аның ҡарауы улдарығыҙ уйнай, ейәндәрегеҙ уйнай, шулаймы? Шулай. Ә үҙегеҙ йырлайһығыҙ. Йырлап ебәрһәгеҙ, бик мәслихәт булыр ине. Аҡсаҡмандар кейеп күғаһатуҡ һәммәнеп йөрөһәң ине Уралда буйлатып көрәгәләр асып тиң тышыҡ йыйып ултырһаң ине ҡурайҙар уйнатып ултырһаң ине ҡурайҙарҙа уйнатып. Һай, афарин, Фарах ағай. Беҙгә яҡшы тәрбиә, бөтәбеҙгә уҡыу, етеш тормош эләкте инде. Иң алда уларға рәхмәт. Шунан мин теләр инем беҙҙең бала сағаларға, ҡустыларға
Шулар хымак бездә өлкәнәеп, үзебезнең балаларды башлык үрлетеп, Шундай ук тәрбия биреп, шундай ук тәрбия биреп, иң алданыһы ошай дип ултырырга язһа, бездә бик шат булыр идек. Кайным әйтеп китте бит инде килендәрде төрле яктан алдык дип, хатта сит өлкәләргә дә сыгып алдык дип бит инде менә шул төрле яктан яйылган килендәрде берләштереп, дуслаштырып бер гаилә итеп тәрбияләп алды инде ул кайным. Шул ук ни белән менә балаларды хәзер күмәкләп тәрбияләйбез, һинең балаң, минең балам дип карамайбыз инде. Бөтәбезнең дә балаларыбыз уртак һымак. Ошо ук менә тәрбия кануннары безнең кайнымдан килгән тәрбия кануннары безнең эштәләнек ярдәм итә. Өйдә лә ошо кануннардан ситкә сыкмайбыз. Ошо менә кайным һаман әйтеп килә бит инде нидән. Бәләкәй сактан шул милли киемгә ынтылдым дип. Шул рух тәрбияһе бүгенге көндә безнең гаиләдә тоторга тырышабыз. Рухы нык бала ситкә сыккалы бер вакыт була хур булмаясак. Без шул хәтлегендә рәхмәтлебез. Бөтә ердә лә танып торалар, алдан кычкырып торалар. Бу шуларның балаһы. Шулар тукымы. Менә шул безгә гомерлеккә зур бүләк булды. Тиздән Алла бирһә үткәрәчәк без уларның алтын туен. Уларга һаулык, бергә тату матур яшәргә язсын Алла бирһә. Ашалая гана юткәнеләя гамма рәмәдәя ақша yok havada yok ya ağaşanaya. Kayным бәрәкәс балларды ейіп алып тыпырлай тауға барып бейте тұрғайын. Бейіп ерлап менен біздің баллар біз бүтәлі шында өттілер енді. Şu bələkəstə mən səxnəgə sənğətgə hüyü qaynamdın zor indi. Rolü zor, tərbiyəyə zor. Qaynım mənən qaynım dünyanı tutqağı. Әсәйгет Гайни Камал, Әйе. Хөсәйн Салихов менән бер ата бер әсә. Шулай бит? Әйе. Хөсәйн Салихов данлыклы курайсы булды. Әйе. Унан да ишеткәнегездер инде. Унан да ишеттек. Уның курайы һәр вакыт эргәһендә була торгайны. Сәйси ултырганда ала алып курай уйнап бирәләр. Моны булгыйды булдыралаңмы дигән булып әйтеп бирә торгайны инде. 78 елда килеп магнитофонга язырга уйлагайным. Кәмәлекте беләһеңме, улым? Юк, атай, белмәйм. Алай булгач син курайсы түгел дине. Әһәт кәмәлекте беләһең диме? Кәмәлек бойы ва сөм қарағай үтеп кенә болмай қарамай ирмен тигәнә ирләргә вә мәслихәт эшләр вә ярамай мәслихәт эшләр дә ярамай. Ирмен дип ажарланып йөрһәләр, баягы һәрбер нәмәне кәңәшһез, тәртипһез эшләп ташлау ярамай инде. Ул шулай
шул форма йырга алынган болған енді. Ата өзі колхоздашты хел, ама біз Фәннур менен Уфага барып кайттык. Фәннур кызды 7-нче класста укып өттү, 5-нче класста укып өттү, мен 7-нче класста укып өттүм. Bizde barıp kuratты, ата Уфала sangat institutun kuratты, Фәннурга мына ушунда шәләп пенерлаган дип. Бинга барып kuratты, бүген уну kuratты, мына Дәүләт университеты, Салай Тулаевты. Үзенә күрә, вакытына күрә колхозда эшләгән авыл хезмәткәре үзенең балаларын апарып Уфала шундай зур йортларда kuratты, шунда ул безгә үзенә күрә урлык хәлгә дип әйтергә була. Мин үземдә бәхетле дип уйлыйм, чөнки иң тәүдә үзем матур гаиләдә үстем, иркәләп кенә үстем. Һәм икенче тагын да менә матур гаиләгә эләккәнемә, акыллы, эшлекле, шундай матур егеткә, матур гаиләгә эләктем. Атайымдың мені именно спортқа һөю тәрбие турында. Мен бәлкестән шул үземнең тиңдәшләрем менән картартында көрәшеп үстем дә. Зур майданнарга сыга башлаганда атайым урман ягынан килгән көрәшчеләрдә шул үзенсә миңа сәмде үстерер өчен шу тәрбия шулай дип биргәндер. Ул агас менән айпашкан малайлар сине атыр инде ул. Еңелер ул дип. Ә мин шундай истән сәмләнеп китә торган. Барып еңеп кайтам да, мына да еңеп кайттым дигән. Сине шулай дип сәмләндермәһәң, син еңеләң бит ул ди. Ул үзенә күрә шул миңа тәрбия бирә торган шулай. Кайдалагына барма доси Sevgili tıpırlayt adam, her bir evde yırlatıp beytip, türlü hünerlerge öğretti. Bilgelerine sensem, ay bilenge, şavrak ilahen, kilemde Kayным менен өзүбүз үй алып чыккан 13 жыл бирге жашадык. Бик матур жашадык деп ойлоймун. Татуу жашадык. Ошо бирге жашаган убакытта биректе кайнымдын көркөм кулку мени хокландырды кел. Ул тыныс, акыллы, бик матур кулуклуу киши. Унун балалары бүт эле унан өрнөк алып уга охшарга тырышып матур дип яшайлар. Фольклорчылар һездән йырдар язып алгандар. Бүген яшь буын вәкилләре, студенттар дип әйтик, Өфө дәүләт сәнгать академиясында һез йырлаган йырдарды тыңлап, халык сәнгатеннән хабар ала. Халык сәнгате буенча. Шул йырдардың береһе Түрәкәй. Parlap kınay parlap at yektirdim etteyim
Ayhırlardan kilgan ikan baltura lekine ve hay birilgan teyeme hay turaka hayagınam akıllarına kamil ay kurav akıllarına kamil ay kurav. Ana Alapaylar geldi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Бүгінгі күнде уже белемһез бұл тұрмышта яшәү бик ауыр. Рәхмәт уларга барыгын өчендә мына мәктәптә эшләгәс, шуны да әйтеп үтмәй булмай. Әсәй бигрәк тә укыган вакытта дәрескә килә торгайны. Бүгенге көндә бұл һирәк күренеш. Ул безнең собрание атасылар йыелышы була икән, иртә килеп, әлбәттә бер-ике дәрескә инеп сыга торгайны бит инде. Ниндәйдер эш эшләргә бул хакта без һәр вакыт иң беренче тукта кайным белән киңәшләшәйм, дип менә мин үзем шулай әйтәм инде. Әйдә кайныма барайык дип әйтәм иптәшем әле. Бергәләп киңәшләшеп, улар белән аткарабыз эштә инде. Апхандар тату булһа, ашау мул була дигән сүз бар инде. Ашау мул инде. Ашабыз мул, Аллага шөкер, менә апхандарыбыз 5 киленбез, тату яшәйбез, бер-беребез белән ахираттар шикеллебез. Үзебезнең бикәмебезне лә Айһылап айдыла, ахират тимәк итеп күрәбез, бер-беребез белән дә араларыбыз шул тикем тату, ялы мөнәсәбәттәбез. Бер-беребез өчен антылып торабыз. Мин атайым белән әсәемнең көтеп алган тәүгенә шатлыгы. Әсәем яшь килешкенә, 17 яшьтән генә килен булып төшкән. Ошонда, ошо йортка миннән ары 5 кустым, 5 туганым. Әсәем менә атайымдан мин инде тәрбия алдым. Улардан сабыр булырга өйрәндем мин. Юкты бар итәргә. Шуннан соң үзара тату булырга, менә без кустларыбыз менән гел йыйыннарда, табыннарда бергәбез. Киленнәр менән бергә татуыбыз. Эштәлә бергәбез, әйе, өмәләр булһала. Безгә терәк булып, таяныс булып, кәңәшсе булып, һаман да озын-озак яшәһендер. Кайынчлар менән булган эштәлә, булган өмәлләр, бөтенләрдә лә бергә йөрүп, бер-беребезгә ярдәм итешәбез. Картасы бездә баласактан юла йөргә, кургалак йөргә сыга торгайнык. Әллә нәрсә сыгадыр? Сыгабыз. Андамда сыгала. Устларга күрә тәң. Күңелле булып каламы? Күңелле булып кала. Күңелгә рәхәт булып китә. Безгә картата менән картсыга якын яшәгән бик рәхәт. Безгә килеп инһә күңелле булып китә. Biz оларға келіп береміз. Көнһайын килеп торабыз. Кивәнья мусаға һау ташыйбыз. Дөньяла иң акыллы, иң һәйбәт картесе менән картатай. Минең һаман да исемдә бәләкәй сакта Тыпырлау тауга йөргән Нәргизә, Нәркәс, Нурания малайҙар менән йөргән. Унда без йырланык, бейенек, такмактар һөйләнек. Озак яшәбез, без йөҙҙө яратабыҙ. Бындай малайҙар, килендәр, бындай ҡыҙ кейәү менән бәхетһеҙ булып булмайҙыр инде. Йәндәр, йәнсәрҙәр
Шулай силай войска бит инде мына карап отырганда. Һеҙҙеге армияға барһам, моғайын бер командир булыр инем тип әйткәнлеге бит әле. Табышкөр. Шулай түгелме? Шулай. Анда кайтып маташмай инем, шунда калай инем. Армияга эләккән. Командир булыр өчен табышкөр булһа етте дип уйлайм. Бүтән ынтылышта бар бит инде, эшкә ынтылган шикелле. Яуаплылык бар. Акыл бар. Ата-олатайлардан килгән бер шундай гадәт микән ул? Ир егетләрнең иң яратып йырлаган йыр ул. Әрмәле булганмы, булмаганмы, аны мөһим түгел. Әрмәне яратып йырлайлар. Ул кандан киләләр инде ул, әйбәт. Шулайдыр инде ул. Кандан. Әрмәләргә барып сәхәт еткердәмә сәскенә ема етте бет шол үрмәгәй әлдеп Ходай безгә кушар микәнә тыуган илде вә кайтып табар күрмәгәй тыуган илде вә кайтып табар күрмәгәй. Рәхмәт, Фәрәх агай. Бәхет дигәнең ошол өрүндә. Бала-сагаларың менән бергә сөкүрләшеп, Аллага шөкер инде. Һөйләшеп, серҙәрҙе бүлешеп, кәңәш итеп, һәм ҡайһы берҙә балаларҙан кәңәш алып йәшәүҙәҙер инде, әйме? Шунда инде иң төп мәсьәлә. Һәр районыһына бына шулай эшләр кәрәк, былай эшләр кәрәк дип. Бындай войска менән үҙегеҙ әйтмешләй команда бит итергә бик теләк ҙур бит инде бит. Әллә ниндәй эшләрҙе емереп барып сығып була. Оҙағыраҡ йылдар шунда башлыҡ булып йөрөргә килә бит инде. Шулай инде. Демәк, оҙаҡ йәшәргә план бар. Бар, Аллаға шөкөр. Таңһылыу еңгәй, бына һеҙ ейәндәрегеҙ, ейәнсәрҙәрегеҙ әйтмешәй, Тыпырҙау тауына тинегеҙме әле? Тыпырҙау тауына менеп, беҙгә ҡартсай бейергә, йырларға өйрәтеп ебәрбит. Әленем айленан барып килә турайһа, апаң анла бар бейер киретем Алла беһа. Әле ейәнсәрҙәрен түгел. Иҙел ҡырҙа, Хәлил ҡырҙа, Гүзәлиә менән Гөлфиә тигән ҡыҙым Сибайҙа. Таңһылыу еңгәй, Фәрәх ағай, 17 ейәнсәрем бар, Аллаға шөкөр. Бына шул 17 ейәнсәр генә түгел, бәлки уларҙың балаларын да Тыпырҙау тауына мендереп, тыпырлатырға, йырларға өйрәтергә яҙһын. Ҡәҙерле генә ғүмер бирһен. Йорт-өйләр тыныс булып, һаман да ошолай Алла бирһен. Күгебеҙ аяҙ, еребеҙ тыныс булып, һыуыбыҙ таҙа булып, ата-әсәйен тыңлап үҫкән балаларға Аллаһы Тәғәлә биргән өҫтөнә бирә. Иманнарынан онотмаһын, иманнарынан ныҡ булһын, иманнарына.